Rahma na amani ho dju yahanyu nazimwendeleni. Ndo upveha ze ntsosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamtsaho hena mwana Mkomori. Haina mwana Mkomori amba ngukozo, nezi hundrao entsi yahahe, ngamwandzo e video yinu imwaswili. Wadjau ngamwandzo e video yinu iwaswili haina mndru ulo opposant, rema opposition walo Ulaya, rema opposition walo Komori, e video yinu nemwaswilini. Amina yakini ukana ngedjo mwaswilini, haukaya owanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, SMC Ambeni, Comores Dunia News, Comores Actualité, ngo yapvo. Kwezi twaifa la Komori, ngari amini ukana entsi yinu, inu yatru sontsi pia. Ika ridja pvanu, si woneso ukana ngari rawo le dandzi lahe mwana Mkomori, ikao ndo yakozao. Yapvo nge wananyasi ma opposants ngari mrongozaoni. Rimwambieni ukaya pvanu yentsi inu yahatru sontsi pia. Wala ngamuamini ukana nyi wandru wa siasa, ngamdjuwao e tafsiri ya siasa, ngamdjuwao e namna ya urenga ntsi, ngamdjuwao e namna ya upvuliliya ntsi. Yapvo nge e hatuwa inu, au le barua linu ngamumrongozoni, nimwambieni ukana narirentsi, wana masuala watiti ya ukana e kamitsi nde natrendeya e mbwana inu, yapvo karina udjuwa rike pvadzima, sine mndru yatrendeya e mbwana inu. Haukaya ngari aminiyo ya ukaya Rais Colonel Azali Assoumani, ye obligé, usiku pvalo bundjiliyo, ka ule bundjilio linu ngebidi liwonehe harumwa e dunia. Basi ye hamba hena mndru utsudjo rudi hazini, yadja harumwa le bundjiliyo, e mndru uwo ngudjo hundrana na sanction ya utolwa hazini. Yapvo nge, lelo inu mze wahatru, mtukufu, mze wahatru Ashrafi, hapanga ya ufanya bundjiliyo harumwa le djidji la Ulaya, ya uonesa ukana ngebidi yo rende rake ha windji, riwonese wo utukivu, riwonese dunia ya uka entsi yahatru irengwa ni mafavalu, entsi yahatru irengwa ni madhwalimu. Yapvo nge ngariparao, wananyasi walo Paris, wananyasi walo Marseille, mwende ha windji harumwa le bundjiliyo ikao litrendelwa ni mze wahatru mze Ashrafi. Rirentsi, ritsitsodjwamba ukana pvo Mamadu yatsutrendeya le bundjiliyo linu, yapvo karitsuhenda. Narike radhi, bahi ngamumparoni, nyi malideri ma opposants, mlo harumwa entsi ya Ulaya. Narende, be karende ha windji, yo nde alama idjo honesa ukana kweli wa Komori, kwatsuhandza yezi inu. Nyi wananyasi ikao ndo mlo na ze famille mwaralwa hitswa, wananyanyu waralwa hitswa, narihundrane harumwa le bundjiliyo ilo like ha windji. Na upare ma opposition walo Komori pvao. Wasane, o usiku uwo, wahundrane na taratibu ya ufanya bundjiliyo usiku uwo, ba ngaridjo henda ha windji, ili riwonese dunia ya ukaya e madhwalimu yanu, e maraiya wa Komori ngwataabihao, nezi wahundrao harumwa e madhwalimu warenga entsi yahatru. Nge ngamparo e appel inu. Haina mwana Mkomori, yakubali ukaya mwana Mkomori, namrentsi suala la ukaya, lelo inu ntswenda harumwa le bundjiliyo. Ba idjo mkini hamwandzo ndjense Komori, we mwana Mkomori ngawe ne haki ya usa Komori. Yo tsi nde zidjoka usababisha uke kwende harumwa le bundjiliyo la habiliwa ni mze wahatru mtukufu, mze wahatru mze Ashrafi. Nge ngariparao, o wananyasi walo Ulaya eka kweli pvanu ngamwambao ukweli. Nyi wananyasi mlo Ulaya eka kweli pvanu ngamwambao ukaya ngamkozao. Eka kweli pvanu ngamtaabihao, ne mbaezi yarenge entsi yahatru. Ngarandzao mdjihundre ha windji, namna ikao ka, kamna uhundra mbapvi hanu pva ukantsi. Kamna uhundra mbapvi hanu pva uhima wa wanadamu. Maudu, ze uzisiwa uka eza djiri hindri ni, wala ndo wa Komori walo Ulaya, wadhulumishihao ne maesha madhwalilifu, ne namna entsi yarengwa mateka, wadja pvanu wadje walaani wo utukivu ikao ndo urendwao e Komori yahawo, uka e Komori inu yahatru sontsi pia. Pvo nge ngamparo. Ngamparo. Haina mwana Mkomori ya amini uka e mwana Mkomori ukozo ne système mbi yatrendelwa ne le dhwalimu la Othman Azali. Ngarimparaoni ha windji. Nanyi mtsishiye mbapvi za wandru wadja wamba ngwamenyao, wadja wamba ngwarisizao. Ritsikubali. Ba pvanu zinu nda zile kapvo uka wandru. Wahau pvo uka mbapvi za wandru zipvulwa. Zidja zitriya mtsanga harumwa mwanadamu ikao ngena uwezo na upvezwa matso yandzo yendelee. Nge kwezi wananyasi wa Komori. Mlo Ulaya, uswani ndanyi mlo Ulaya, ba ngarombo Mungu. Rawe bo Mwinyi Baraka, bo Yusufu Muhamadi Bwana, bo Baruani, Maître Mahamudu, ndawe bo Razida, na mrentsi wana masuala watiti wa umani. Ba omani, yaka umana ne mwananya wake wa mana. Ba ngari amini uka entsi yatru nge kozao. Nasi karina uhundra mavuna, raredja karikubaliana ukasi, nge bidi rike pvadzima. Nge kwezi wanama wa Komori. Ngamparo. Wananyasi ma opposition. Wananyasi ma opposition ngamumparoni. Ma opposition mlo Ulaya. Lelo inu bo Hassani Hamadi. Lelo inu bo Mamadu. Lelo inu bo député Tosha Djohari. Mtsambe ukana, nyi tsi nde mwatrende yale bundjilio ilo, apvo ngamlitrao mtsanga. Neke lelo inu ye mwananyasi, Mnyezi Mngu adjo udjaanliye uka unu ndo mlango, ulo na mze wahatru mze Ashrafi, ya ukana unu ndo mlango, ya utowa ye mafavalu, yarenga entsi hatru. Narambe amina, ya ukana mze wahatru mze Ashrafi, nde yakahudja yabuwe wo mlango, yahudja, yawonese dunia, ya ukana ye mwana mkomori ngukozo, na ndapvo ridjo uhundrana marunda, rihundrane na mavuna. Haukaya, nde mana, keka wadjibu, nipare mashababi wa Komori wontsi pia. Walio harumwa le djidji la Ulaya, wamba ngwakozao. Lelo inu, ndo ridjoka ukubali ukana, epvanu kweli, nyi maraiya mashababi mwamba nganyi Ulaya, lelo inu ngamkozao, au kamtsukoza. Na lelo inu ngaridjoka ambilana ze kweli. Amini uka le bundjilio ngilo le 10. Le bundjilio ngilo le 10. Lelo ndo ridjoka ukubali uka kweli, e mwana mkomori ulo Ulaya, zinu ndrabo izo yambao, au zinu kweli. Be nge rikayi ho ridjoka pvaha, si nde ripango le bundjilio ilo. Sha lelo ndo ridjoka ukubali uka kweli, e mwana mkomori ulo Ulaya, yadjo pvanu yedja yambe ukana bo Désiré, ze ndrongo ngizo ndziro, e kweli pvanu, ngodjo wena mba uka kweli ze ndrongo ngizo ndziro, au zinu ndrabo. Le 10 ndo ridjo uona uka kweli mwana mkomori ulo Ulaya ngukozo, ne ntsi yahahe pvo yarengwa ni madhwalimu, au katsukoza. Hauka ngarandzao, e salle iyo, hata pvatsike mndru djo shinda atriye mndru, haina mndru yadorwa ariye mwananya. Yo nde dunia ridjo kahilinda yapvo. Na upare ma opposition walo Komori, na mlamuhe dingohi. Na hudja rihwambiye bo Baruani. Bo Barua, eka kutsushindwa gérer parti Juwa, be uha dingohi. Be uha dingohi unike mwana shababi, harumwa e parti Juwa. Ba pvanu lelo inu, bo Baruani, kuna udjuwa, utsodja udjwambo kana raha kamtsufanya congrès. Sambi nge pvala ngufo pvala. Ngam amini ukana enge bo Baruani, upuliliye parti Juwa, kudjamba urohe harumwa e parti Juwa, ndo tsopuliliya ze dhwamana. Uzinike motro shababi, wallahi Sambi hadjo roha pvala. Sambi hadjo roha pvala, sha namrambiye ze ndrongo mlo nizo. Parce que ri amini uka e parti Juwa, inu nde parti nkuu ilo na mamilitants, sha namrambiye, epvanu ngamwendo mwenike wa mapesa, Sambi yafe pvala. Namrambiye, eka bo Sambi kutsina wenyi, eka bo Sambi kutsina parti, na pvala se wa appel, basi mashababi ngaridjo djitowa fidiya, rihozwane mbaba ula atsife pvala. Ngaridjo djitowa fidiya mbaba ula atsife pvala. She mana si maraiya ritso djitowa fidiya, ndapvo Sambi yamba ka ngena parti, ndapvo yamba Sambi ngena mdji, ndapvo Sambi yamba ngena wandru. Yanu masikitifu madziro bo Komori. Mimi ngami pvanu. Ntsina hata riali djana. Ha? Ngamtsohundra wanadamu wanihimiliya wa Komori wontsi piya. Wambe zidjo udjiriya Désiré. Ngasi pvadzima. Reka kweli reka ndrabo. Epvanu bo Sambi. Utsoka ne ntsi inu ngawe na mali. Epvanu we kuna nduhuze. Epvanu we kuna wandzani. Epvanu we kuna mwananyaho. Unu mswiba mdziro. Etsi nde parti yahaho. Ketsushinda yahwaniliya. Waroho mba pvanu pvala. Yetsi ndo wandru. Wangazidja. Wawarenda hindru. Warendeha matajiri lelo. Bali hata ngapvo wenda hedji. Ngapvo wabwa maluka. Ngapvo warendeha matajiri. Ngapvo wapvahizo wana. Hasibabu ndawe bo Sambi. O wanadamu wawo kwana erumbi. Watsosholoka pvanu huwarende djema. Epvanu Wandzuwani. Wabuliwe maluka. Warendwa zema. Walo matajiri lelo. Hasibabu ndezi ya Sambi. E pvanu pvoka pvana Mndzuwani, yatsonokana pvanu tsirendwa zema. Henye. Henye. Inu tsi alama ndjema. E pvanu kweli mwanadamu duniani, ndo mndru tsokeka mndru ngena mba hindru, pvanu nu wandzani wa profit. Eka ngamina mba hindru, apvo we mwandzani wangu. Eka ntsina mba hindru, apvo we tsi mwandzani wangu. Na apvo hunu ngaramba usi mesilamu. Narike radhi, ba izo ndrabo, si tsi mesilamu. Si tsi mesilamu. Namwone haya. Nyi wandru mwarendwa zema ni Sambi. Namwone haya nyi wandru mwarendwa zema ni Sambi. Ranyi Wangazidja rimdjuwaoni. Mlo matajiri lelo, hasibabu Sambi. Ranyi Wandzuwani, mlo matajiri lelo, hasibabu Sambi. Namwone haya. Ba wandru watsudjo koshinda wafungwa mndru, wandru tsodjo hawaridandzi, wandru tsodjo hawaonesa utukivu. Menge pvala tsikatsi hundru mradi harumwa ezi ya Sambi inu. Wallahi hena usiku ntsodjo do pvala pancarte, nandzi ha uka libéré Sambi. Sha woye, namwone haya, ba nyi wapvungufu, ba nyi tsi hindru, bo Wakomori, bo Wandzuwani, bo Wangazidja, bali hata wa Mwali. Mwarendwa hindru ni Sambi, mwarendwa zema ni Sambi, e pvanu pvo tsi fude, e pvanu Sambi yeka na nduhuze, e pvanu Sambi yeka na uwandzani, e pvanu Sambi yeka na unanya. Mtrumwa mngwe. E ntsu ndjoka kwa mwanadamu ntsikedja Sambi, antsikedja Sambi. Ewa nge, maraiya wa Komori, inde ntsi yahatru, karina udjwa ushangaziwa, wala karina ushangaziha. Karitsuono wandru wao, wandru wao ra kwadjazalwa, wala kwana uzalwa, wandru wadjo urishangaza, wambe ritsambe izo eka undorono masulaha. Nganimnikoni ahadi, bo Wakomori. Ngamumnikoni ahadi, bo maraiya wa Komori. Ya ukaya, wallahi billahi wa rasuli, mpaka e nafsi moya hangu ilawa. Mpaka e nafsi moya hangu ilawa. Sha hoka pvake mwanadamu, yanshangaze, harumwa e ntsi yahangu, ya uka izo mimi nambao, ne namna nikozao, e mwanadamu wora kadjazalwa, wala kana uzalwa. Mpaka tsilawa duniani. Nasi ngarisi tayari, rimwambiya nukana karidja laha horudi, hauka mimi ndja hamwa dziwa la mfu. Tsi hamwa le dziwa la mdzadze hangu hata tsitimizi. Mbaba hangu haka mtswa mbe. Ridwenda hadwenda rerenga le dziwa, bahi mi unesoewa dziwa la mbe la naturel. Apvo ndjadjoka fenya. Wala ntsina wakati nadjoka uka mwara pvahanu. Pvanu mi uzamba ndrongoo ya ukaya, lelo inu, etsudjoshinda yakana nvuu, wode mndru yatsuha mwa dziwa la mdzadze hahe normal, hauka mna haramu, wakadja poro shindo etimizi le dziwa la mdzadze hahe. Hauka pvanu dziwa ilo lopangwa ni mbaba. Dziwa lopangwa ne nduhuze, na ngodjokana mna haramu, apvo efamiyi hata watso mlawa. Yapvo mna haramu ngodjoko shindo etimizi dziwa, bahi udo amba ngawe mndru mme, hasibabu indri, semana ridjo amba ngasi wandru waume, ndapvo rahamwa le dziwa laho wariza. Rarudi raka uhama, raka unoswa le dziwa, laheze mbe. Apvo rika uno dziwa naturel. Apvo ekatsi dja pvanu ngamwambo izo nambao, apvo tsikantsi pvanu ha undrume. Tsikantsi pvanu mwanamme. Yapvo kapvatsi udjoshinda yanshangaze, harumwa entsi yahangu. Pvo ronenge tsikame mbwadju, pvatsudjoka usubuti pvake mndru mme mbwadju. Yandharau harumwa mazamba. Yandharau harumwa arulwi. Ko yadjo hamba, mndru ikao inde ntsi yahatru, rilo pvanu rishemezao. Pvo nge namke makini, bo Wakomori. Bari mwambiya nuka ntsi inu, inu yahatru. Sontsi piya. Si karidja pvanu ngarionesao ze taabu ndziro ikao ndo zireremao. Mana pvanu ngapvo wandru, masikitifu madziro, wakohamba ukana hayi, e pvanu Désiré wewe, ze taabu ngozono londahu, haina usiku madjosho. Ha? Neze costume nkali, neze karavati nkali. Badi yapvo nyi kamtsuyelewa, nge tsushinda yafa, nge tsushinda yafanya djosho. Pvanu, inde alama yahangu. Inde tafauti yahangu no wasaya. Ukaya, ngamwonao rangu wakati mimi, nlo pvanu nlo kinyume na mbaezi. Nihundrao mba shati ndrahafu tsipvaya, na mba koti ndrahafu tsipvaya. Ko yadjwamba maudu eke mbaezi inu isi ipvo ntsi, pvadja ezi, ilo waadilifu, ngami dingoni mwiyo, eba pvwa mdjoka upvaya namnadje. Ha? Eba apvo ngamdjoka uvaya namnadje haka Mnyezi Mngu bo wa Komori. Mana, o wandru ikao ndo wadefandeo, hawo waka udefande embaye zinu, lelo ndo wavayao, kwa wandru wao ngaridjo ariwadjuwao. Rangu wakati wandja harumwa ze réseaux zinu, wandiso rongowa, wandiso deya, tsi ndo wakati waka udefande mbaye zinu, ndo wandiso deya. Apvo amwandzo nandise rangu o wakati mabani hatru, wamba ngo ma opposants, waka wandiso deya embaye zinu, e namna waka uvaya. Ridjo shinda ridjuwe. Mndru fulani haka namna tricot mdzima wa bleu. Mndru fulani haka namna shati fulani na mharuma. Mndru fulani haka namna culotte, ani, wandru wao ngaridjuwao rangu wakati wandisa ze mbwana zinu, harumwa ze réseaux zinu, e mavao yahao waka uvaya, ho hapvanu. Mimi rangu pvo tasi, harumwa ze mbwana zinu, hauka pvanu tsimwambia nukaya, e masikitifu madziro, yahangu mi no wasaya, mi mbaba hangu haka upala pvani, mbaba hangu haka mtswa mbe. Yapvo, e maluka rakodja rehule ze nguo, ngapvo le duka la Ridjali Sendeluku na Stekulu na Guduluku. Baadhwi yahao wendji, walolelwa inu wandzo weke ngwari, ngwandzo eke wo wandru, waka uhiba ze lavani, zaho wa baba hatru, yo ndrongoo mbili tafauti. Mi mbaba hangu haka upala pvani. Pvaho, wanu wazalwa lelo, wa baba hao wakodja wehibe lavani ya mbaba hangu. Yapvo lelo inu ngasi sawa harumwa ho vaya. Karika radhi. Ba pvanu lelo inu emano wendji lelo inu. Udjona mndru yapve mba shati ndrafu. Ndapvo ka lelo inu ngu soutenir régime. Ha? Sha riwono djana mwaka udeya e régime. Ha? Lelo inu, mdja pvaha ngamsoutenir régime. Yo haki, mshinde mundre mba shati ndrafu mvaye. Sha ngari mrambuwaoni, e namna mwaka udjibalia kwezi. Pvanu ritsidja pvanu rido hadalana, ba ngarirambulanao, ngapvo hata ngasina, ngapvo wandru, wana makoshi wako do pvamba, nda wala na makoshi hama wandru, wanawashe, wana mitsumbwi djau. Mana ngapvo mdzima tsuwa tsodokana na mitsumbwi tsa waruju. Ewe, ngarihudjuwao. Lelo inu hudja ngwamba ngo défendre ezi. Ngo hundro nkaba hupvamba. Ha? Eza ye ngarishukuriya ufatihu. Ba hatowa wendji le bungu. Ngapvo wandru watsuka udjo pvamba nkabwa, apva ngwadjuwa wo pvamba nkabwa. Ngapvo watsuka udjo shati la mihono ya kamili ilo lo uvalwa namnadje. Ha? Apvaha wandru walivayao. Pvanga embapvi yo mba ngamshukuru Fatihu. Embapvi yo ngamshukuru Fatihu. Ba Fatihu, hadja haonesa ukaya, pvanu mndru udjo ufwale shati. Kangwatsaho udja udoka karibu nasi. Do fwale shati, leka ndrahafu. Do fwe tricot, yeka ndrahafu. Yapvo ngarishukuriya bo Fatihu, ba husababisha wanazidjana wa wapvaha, wafuwao embapvi za ngo zahao. Sha, mndru hama ndami. Pvoko mi ngamdjuwa ukana, mi tsandiso rema ze costume, ndjamba, ngamwona, ndjamba SGG, Fatihu. Katsupva costume ndrahafu ndjema raha nami, sha mi tsandiso pva costume raha naye. Parce que ngamremo costume na karavati, na wengwe ndo likoli, hau ngena yazifikiriyo. Sha pvaha inu, apvapvo yadjo reme costume, hanshindi, hauka ngupvo costume za marque. Raha nami, sha eka do pvao, ndele pvao, linu tsandiso lipva raha na Fatihu. Apvo ngapvo wandru wadjo amba hayi, tsi nda SGG, apvo tsi mdeya namnadje, ko wo ndo kweli. Mndru nadje pvanu, nyi wandru lelo mdefandeo, mnambiye maluka ya Valweri, yakana ngo zali, Moroni, mnatsoha pvanu yambe. Ba mamdjo djani mwambe maluka rako do ndare uleze ngu. Kwezi watukufu wa Komori, wo mna slogan, natsukwandza nimbitse, nimwambiye nukana mi mwana Mkomori ngasi pvadzima, sontsi piya pvenge, ndjakana mada indji ndo tsokana tsika udja pvanu, ndje nibushiriliyo wa Komori, nimwambiye nukana le bundjiliyo eka ndo la, liliyo le 10 ikao lipangwa ni mze wahatru, mze Ashrafi, ngarombo Mnyezi Mngu wa Komori wende hawindji, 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 ili rionese ye duniya ukana ye mwana Mkomori ngukozo, nasi ngarambao ukana ikaka mdjenda, apvo mritrahi, ikaka mdjenda, apvo mri décevé, nasi karina ukaradhi nanyi, haina mwana Mkomori udjo amba ngukozo, ezo ndrabo apvo katsukoza, nasi ngarombao Mnyezi Mngu kale bundjiliyo ilo, ngalidjo udjaza zaidi na hombeyo ma opposition walo Komori pvao, waelewe, wahundre namna yo fanya bundjiliyo usiku uwo, bo usiku uwo pvatsu ngaridjo henda, reme ze karavati zahatru, rende raoneso kasi nde kina, si wana wa Komori, pvatolwa ze hutuba pvanda mwana, apvo ngamuni kwe risala inu. Kazidjapvira mfikiriya ukana, samahani. Lelo le 6, pvo nge lelo le 6, bo Mwinyi Baraka, bo Baruani, bo Razida, bo Yusufu Mwamadi Bwana, na mrentsi wana makahari, mpange bundjiliyo, swa ngalifanywao harumwa mdji mahala, ili pvatsu ri mlase communiqué, rende rake ha windji, walo Farantsa, wake Farantsa, wakene lahao, ono watukufu iho, pvatsu rikene lahatru sinu watukufu walo hunu, ili rionese dunia ukaya, si ndo wana wa Komori ritsodjibiwa, ne mbaezi yatrendewa ne madhwalimu warenga entsi yatru inu. Ye kwezi watukufu wa Komori, ngamumbosholoni marahaba mendji rangu udo wakati kaundo mlo pvanu, mwarenga wakati kaundo na mwehantsisani wo pvanu. Epvo nge ngamumbosholoni marahaba mendji ukana rimwambia nukana inge tsi ndanyi. Karidjadjo hundra ze falsafa za ushinda ridodja pvanu, ikatsi ndapvo yakana ngamridungao ha ana kwa ana. Epvo nge ngamshukuriyo, na pvosha marahaba wa mendji wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, SMC Ambeni, Comores Duna News, na neze site mbali na mbali zikorenga ze live zahatru. Na upvoshela marahaba mendji mwanama Fahardini, haukana mwanama Fahardini mwengoni mwa watria ndziani harumwa le bundjilio linu, mwanama Fahardini ngarombo Mungu rione ndro, inshallah. Na upvosha marahaba mendji, heze jitihadi mbali na mbali zahaho. Epvo nge erisala ntiti kaundo niyambao pvanu, haina mndru utsudjibiwa na ndjema, yatsidje pvanu hazireme na Seiduku. Haina mndru utsudjibiwa na ndjema, mndru yatsizireme. Mndru na Seiduku, kalelo inu, kutsudjibiwa ze ngayo za Fahardini, izo yazipvuwao, no ngazidjo urifai, utsidje pvanu huzimenye, tsosani Seiduku, sha utsidje pvanu hudja uheya pvanu, huzimenye. Izo ndizo ritsahao, hasontsi pia. Ka mndru katsudjibiwa nizo kaya mi pvo yaka mi tsi nde natrenda ze ndrongoo, mndru fulani nde yatrenda ze ndrongoo, ka kutsudjibiwa nizo, utsihe pvanu huzireme, tsodaza uke kwende, sha utsihe pvanu huzireme. Izo ndizo ritsahao. Hauka ngari aminio ukana enge zinu ngazifanyishihao. Haukaya, ngari aminio ukana pvanu ngapvo zindji zilo ndziani, kao kazitsi mpaka zipvenulwa. Sha ye mabundjilio yo muhimu yapvenulwa, ili wandru ye dunia waelewe ukaya, si nde rilo kinyume ne mafavalu warenge ntsi yahatru inu. Epvo nge hata nda yapvo, marahaba mendji wa Komori ngasi pvadzima, ngamdjo msamihi, ba pvanu tsimwambia nukana, entsi wiyo heli iliyo, mi tsishindru kantsi nikena sujet, nidjexprime hambapvi, ya udoka na kalima djau, djau, hambapvi sha mdjo kana, ngamwelewo ukana mnisamihi nyontsi pia ukana, wa usiu uwo, nguwo mdziro haukana entsi yahatru, karina udjuwa ritsoka pvanu ritsoka rumwa ni madhwalimu, ni wanadamu makrimineli, haukaya pvanu ngapvo ndrongoo mbili, masikitifu madziro, na pvala tsikatsi mlahani, sha ngamdjo hunsamihi, pvala ngapvo ndrongoo mbili wandru watsuyelewa. Epvanu lelo inu, ngamdjoka ushangiriya ma opposants wanu wakana ezi, ewafanya kwadjarifanyila ndrongoo, sha kwadjakana ujabari, kwadjakana ufudhuli, kwadjakana ujewiri, kwadjaka urwahitswa, hama ndanyi. Pvanu zinu emana zontsi pia rikozao, ndapvo mlo wa jabari, ndapvo mlo wa fudhuli, ndapvo mlo wa jewiri, mwarudi mwadja mwapanga ikayo, sha urwahitswa. Zezi zapvira pvanu pia kazidjaparo panga ikayo sha urwahitswa. Inde mana lelo ratriya ze nkabwa mbondzi, rilo tayari ya hufa, harumwa entsi yahatru. Karina udjuwa. Pvapviri yezi zindji pvanu rika ukoza, na ndzaya yapvo dju. Bali hata mndru djo pvwa madji, mndru hano. Sha mndru kadjaka urisiziwa ukana, ngapvo gurupu ya marwahitswa. Lelo inu emana rishemezao Allah Allah. Entsi yahatru karina udjuwa, bali nutsi shamba. Nge hata nda yapvo, khairi nimlaheni, wandru wahukana baraka, nasi ngaridjo honana.